Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, Shalom tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ December ha pa 19 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, Laˇ hoꞈ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'aw mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 20. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 20. Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ yawˇ geh loꞈ e leh yawˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htawˇ ngaˬ geh caˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ-oꞈ. Teˇ pawˆ htaˇ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ cuˇ yiˍ biˇ jaˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve Shaˉ tehꞈ meh ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ yawˇ awˬ to mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve naˍ shiˍ gaˇ ve pa taw, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ keu keu peu peu k'oˆ lo naˉ ne, mvuhˇmiˬ yaˇ veuꞈ k'awꞈ keu keu peu peu hk'e le te veuꞈ a leh, yawˇ venˇ hk'aw lo loꞈ la ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ taˇ laiˉ iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ k'ai ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ taˇ laiˉ iˉ kaˆ hehˉ ve chaw, g'uiˬ po hk'e le te a htawˇ kaꞈ, oˇ ve chi awˬ hawˉ awˬ k'o miˬ k'oˍ cawˬ leh miˬ k'oˍ hk'aw aˬ miˍ ceh keu htaˇ iˉ kaˆ chi lehˬ la ve. Yaꞈ pa taw yawˇ oˇ kaˬ lo k'ai leh iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ lo k'awꞈ k'ai ve maˇ heˆ. Iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ g'uiˬ po te ve awˬ hawˉ lo miˬ k'oˍ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, kuiˬ nyi naˍ paˇ sho te leh mehˆ hpfuhˇ kaꞈ, haˉ hkui meuˇ deu de naˆ hkeuꞈ te leh, aˬ miˍ ceh keu chehˇ ve chaw htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ oˇ ve hpaˇ geh lo loꞈ e leh, aˬ miˍ teˇ hpaˍ g'a ga tcuh keu piˇ ve yoˬ. Oˇ hpaˇ geh teˇ geh chehˇ leh, oˇ hpaˇ keu peu chaꞈ chiˆ ve hk'e yawˇ kaꞈ keu peu chaꞈ chiˆ k'ai leh, oˇ ve hpaˇ geh cawˬ ve caˇ tuˬ maˇ mehˍ mehˍ ve maˇ daꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ geh teˇ geh caˇ ve yoˬ. Teˇ nyi tiˉ maˇ heˆ, teˇ nyi teˇ nyi hk'e te laˬ leh, oˇ ve hpaˇ htaꞈ awˬ chawˇ te piˇ leh, oˇ hpaˇ htaꞈ g'a ga piˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e te ve yoˬ. Hk'e te yawˇ jawˇmawˇ chi awˬ yaˇ maw chaweh chi hk'e te te maˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ shiˉ hk'e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ oˇ ve hpaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hpaˇ-oˬ, ngaˬ lehˬ yaꞈ nyi nawˬ hui Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ lonˉ Shaˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, nawˬ heuˆ gaˇ ve nawˬ lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ lawˬ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw taˇ moˍ lonˉ taˇ laiˉ iˉ kaˆ hehˉ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hawˉ lo aˬ miˍ tcuh keu piˇ chehˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ chi hpaˇ k'oˆ ve, oˉ k'oˍ pui leh k'oˆ piˇ ve le, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ nawˬ ve nyi ma k'a peu hawˉ lo hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve tiˉ maˇ heˆ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, nawˬ geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ pehˬ piˇ chehˇ ve ngaˬ mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'a leh ngaˬ awˬ pon nawˬ ve hawˉ yehˬ htaꞈ kaꞈ teh baˬ taˉ leh, ngaˬ geh teˇ geh keu peu-e te leh, ngaˬ geh teˇ geh keu nyi na paˆ sho-e te leh, ngaˬ geh teˇ geh chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ te leh, ngaˬ geh teˇ geh awˬ hpfuhˇ pawˇ ve caˇ tuˬ geh, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ geh teˇ geh nawˬ laˬ leh, ngaˬ geh teˇ geh aˬ laˬ hk'e teˇ shiˉ shiˉ chehˇ leh awˬ chawˇ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ dawˇ nyi htaˇ, nawˬ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ te piˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve chi maˇ jaˇ peuˬ ve pa taw, jawˇmawˇ lonˉ-oˬ, ngaˬ k'awꞈ lawˬ htehꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve k'aw jaw geh lo yawˇ g'a ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve yoˬ. Chaw yaˇ hk'a shuˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve yoˬ. K'awꞈ paw la htaˇ kaꞈ yawˇ awˬ pon chehˇ kuiˬ k'oˆ ve chi, chaw yaˇ chehˇ kuiˬ maˇ heˆ, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to oˇ kaˬ lo chehˇ leh oˇ kaˬ lo paw la taˍ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ leh yawˇ kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ ve oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, chaw yaˇ awˬ pon yawˇ kanˉ te ve yoˬ. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ chaw yaˇ awˬ pon yawˇ te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ te ve hk'a shuˍ te piˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve hkui sheh htaꞈ kaꞈ yawˇ tsuhˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ tan yawˇ awˬ to laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, shehˍ nyi hk'a gaˬ tuˍ hpfuhˇ hk'aw tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˍ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ to suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Chi teˇ hkui G'uiˬsha ve laꞈ sha hpawˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hkanˍ suh chehˇ ve awˬ yanˇ yawˇ ve shaˉ cheˆ yuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ, Kanˉ te peuˬ-oˬ, it is finished. Kanˉ peuˬ-oˬ, ngaˬ te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Te peuˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, Chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ la ve kanˉ kaꞈ yawˇ awˬ to te peuˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kaꞈ yawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ peuˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ g'a ponˬ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve htaꞈ kaꞈ yawˇ te peuˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ te keunˍ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te peuˬ-oˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te peuˬ-oˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ te peuˬ-oˬ. Chi pa taw yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve k'o awˬ hk'a leh, yaꞈ nyi hk'a shuˍ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ maˇ heˆ, a naˍ gu na laˇ tuˬ maˇ heˆ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la k'o lehˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw maˇ yonˍ ve chaw fuiˍ pehˍ ve hk'aw lo suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te tanˇ la peuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te tanˇ peuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ piˇ tanˇ la peuˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Christmas k'oˆ leh yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ leh nyi ma haˍ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ leh te peuˬ tanˇ laˇ ve kanˉ chi nawˬ ngaˬ haꞈ yuˬ g'a-oˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ a shu yawˇ awˬ to chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve. Chi pa taw awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma loˍ la le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te peuˬ taˉ-oˬ ve kanˉ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Coˇ caˇ tuˬ maˇ loˍ nawˬ. Coˇ caˇ nawˬ coˇ caˇ leh maˇ g'a ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, nawˬ awˬ pon nawˬ awˬ tan Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve. Chi pa taw coˇ caˇ tuˬ maˇ loˍ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la leh nawˬ te maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ, nawˬ awˬ pon nawˬ awˬ tan nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ a shaꞈ teꞈ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ tuˬ ve, venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve awˬ tan yuˬ baˬ sheˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve nyi ma awˬ suhˉ, chaw awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh awˬ suhˉ k'awꞈ peˬ k'awꞈ pa laˇ tuˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ ve shiˍ ceh ceh, ngaˬ hui awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Na g'a sha tuˬ ve tawˇ pa teˇ maˬ g'a k'o, ngaˬ hui htaˇ tu teˇ maˬ htaꞈ yuˬ leh, sho cuˇ teˇ maˬ htaꞈ ka taˍ leh, ngaˬ hui suhˆ baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, loꞈ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui htaˇ tu ka taˍ leh, sho cuˇ chi htaꞈ ka taˍ leh, haˉ pui htaꞈ htaꞈ k'o, haˉ pui hk'aw maˇ loꞈ-e ve k'o, sho cuˇ kaꞈ k'awꞈ-e ve. Sho cuˇ ka leh ngaˬ hui htaˇ tu te leh sho htaꞈ k'awꞈ htaꞈ k'o kaꞈ, sho hk'aw maˇ loꞈ-e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, sho cuˇ kaꞈ k'awꞈ-e ve. Teˇ maˇ pa taw hk'e hpehꞈ la ve le. Haˉ pui awˬ hk'aw lo sho cuˇ loꞈ la tuˬ haˉ pui chehˇ kuiˬ maˇ piˇ. Suhˆ awˬ hk'aw lo sho cuˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ kuiˬ piˇ ve htaꞈ pa taw loꞈ la gaˬ ve yoˬ. Chi pa taw chehˇ kuiˬ piˇ-a ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ-e le. Yawˇ awˬ to sho cuˇ loꞈ la kuiˬ chehˇ kuiˬ g'a hpaw piˇ ve yoˬ, g'a yaˍ piˇ ve yoˬ, g'a cheˆ tawˆ-e ve yoˬ. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a cheˆ tawˆ-e leh, sho cuˇ awˬ pon chehˇ kuiˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˆ awˬ hk'aw lo sho cuˇ chi loꞈ la leh ngaˬ hui caˉ daꞈ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˆ baˆ teˇ hpaˍ dawˆ caˉ daꞈ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yeˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Behˍlehˍhehnˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ awˬ paw la-oˬ k'oˆ ve htaꞈ Heˍroˆ jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a, yawˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ maˇ piˇ g'a. Chehˇ kuiˬ maˇ piˇ ve, maˇ haꞈ yuˬ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon shonˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ la tuˬ chehˇ kuiˬ piˇ-oˬ laˇ. Yeˍsuˆ leh loꞈ la tehꞈ tehꞈ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ chehˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lehˬ maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ chehˇ sheˍ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kaꞈ maˇ chehˇ, Yeˍsuˆ kaꞈ maˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, haˉ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo laˇ caˬ shiˉ nyiˇ hkeh teˇ geh chehˇ maˇ g'a k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ chehˇ k'o chehˇ, maˇ chehˇ k'o Yeˍsuˆ chehˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ liˇ a shuˍ-a laˇ, G'uiˬsha yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ shuˍ-a laˇ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ yaˇ kaꞈ maˇ heˆ, awˬ va la kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw chi teˇ maˬ k'o teˇ maˬ ceh tiˉ chehˇ g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te taˉ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chehˇ kuiˬ nawˬ nyi ma hk'aw haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ peˬ k'ai pa k'ai ve yoˬ. Ponˬ laˬ meuˍ ve a maˇ shuˍ peˬ k'ai pa k'ai ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ lehˬ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ yehˬ teˇ yehˬ awˬ paˇ lo cawˬ taˍ ve nuˇ hkawˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai. Laˬ k'o yehˬ hk'aw tiˉ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ haˉ lehˬ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve pa taw, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh ca nyi la ve, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hto piˇ pa taw, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca nyi leh oˇ kaˬ lo yaˇ ehˉ paw taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ chaw maˇ k'ai ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ pa taw, chaw hk'a biˇ hpoˆ nyi ve awˬ ti kaꞈ hpehꞈ taˍ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ bon tcuhˉ puiˍ hk'a shuˍ te leh te htaˇ, yawˇ yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ biˇ peuˬ ve yehˬ hk'aw k'o, yehˬ jaˇ awˬ kaꞈ yehˬ miˉ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw k'ehˉ nyi ve hk'a biˇ hpehꞈ peuˬ ve, chaw naˬ teˇ g'aˇ htaꞈ taˆ laˬ leh yehˬ hk'aw loꞈ e tuˬ awˬ pon chaw teˇ hpaˍ maˇ yaꞈ laˇ-oˬ, maˇ te laˇ-oˬ, loꞈ e maˇ gaˬ-oˬ. Chi pa taw chaw awˇ g'aˇ lehˬ mvuhˇ hpe lo taˆ e leh yehˬ hk'oˆ lo beh ve hpaˆ pawˍ leh, hkui sheh laꞈ sheh suh taˍ ve chaw oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehˇ yaꞈ e piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ peuˬ, tuˉ loˬ k'oꞈ e loˬ k'oˆ piˇ leh, yaˇ paˍ oˇ ve chi hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw tu la leh, a shu yawˇ ve zuhꞈ hpui taˆ leh k'oꞈ e ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ bon awˬ shinˉ biˇ ve, awˬ hoꞈ awˬ han hk'a peu-eˬ pa k'ai ve, naˬ ve chaw k'o na-e la ve, haiˬ ve chaw k'o daꞈ la ve k'oˆ ve chi hpehꞈ la ve pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ le. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ leh caˇ yeˇ dawˬ yeˇ, bvuhˆ venˇ leh awˬ yehˬ keuˉ ve caˇ tuˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh sheˉ lai ve hawˆ tiꞈ taˍ laˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceˬ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ. Taˇ dawˇ haˍ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw haꞈ yuˬ piˇ-a htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ mehˉ k'ai ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo lehˬ, peˬ ve pa ve k'oˆ ve chi cawˬ la ve pa taw, nawˬ ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve chi peˬ pa ve k'oˆ ve chaw a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te taˉ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ peˬ maˇ pa la ceh k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la leh htaiˍ hk'awꞈ la taˍ ve chi ngaˬ hui awˬ pon maˇ heˆ sheˍ. Chi pa taw chi ve awˬ pon haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui peˬ pa tuˬ loˍ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh paw la taˉ peuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ taˉ peuˬ, te tuˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ taˉ peuˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ ve oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ awˬ to te chehˇ-aw laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh awˬ bon chi htaꞈ hawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peu g'a taˍ tuˬ yoˬ. Awˬ pa kaꞈ taˇ nyi, awˬ e kaꞈ taˇ nyi, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˉ lawˉ peu pa htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw peˬ ve pa ve cawˬ la tuˬ, yehˬ k'a hk'aw peˬ ve pa ve cawˬ la htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve hk'aˆ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve cawˬ la tuˬ ve, ngaˬ hui ve hk'aˆ awˬ hk'aw lo peˬ la pa la htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ piˇ laˇ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peuˬ hk'oˆ chi hk'e te piˇ baˬ ve maˇ heˆ. Hk'a k'oˆ lawˬ hk'oˆ chi hk'e te piˇ baˬ ve maˇ heˆ. Yehˬ k'a teˇ maˬ k'o hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ k'o chi nyiˇ g'aˇ hk'a te piˇ baˬ ve maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ paw la leh chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ yawˇ pa piˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ pa k'ai tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ te piˇ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, nawˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha tcuh taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ ma te peuˬ le. Nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ-oˬ. Shu aꞈ taˇ nyi le, saˍ laꞈ kaꞈ taˇ nyi, awˬ pa kaꞈ taˇ nyi, awˬ e kaꞈ taˇ nyi, awˬ hpawˇ kaꞈ taˇ nyi, awˬ miˇ ma kaꞈ taˇ nyi, a shu yawˇ awˬ to awˉ lawˉ peuˬ g'a taˍ tuˬ yoˬ. Piˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ hk'e le, ngaˬ yonˍ ve yoˬ k'oˆ g'a tuˬ loˍ ve hk'e le, pawꞈ hpeuˆ leh neˇ geh ve yaˇ paˍ ve awˬ pa teˇ g'aˇ k'oˆ hk'e le, ngaˬ yonˍ ve yoˬ, ngaˬ yonˍ maˇ biˇ k'o yonˍ biˇ la tuˬ ga laˇ sheˍ k'oˆ ve hk'e le, Yawˇshuˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve hkanˍ yuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chaw a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve yoˬ. Yawˇ te htaˇ te-a, yawˇ haꞈ yuˬ htaˇ haꞈ yuˬ-a k'oˆ chehˇ ve maˇ hpehꞈ. Yawˇ paw la ve ngaˬ paw la ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ, yawˇ suh tuˬ ve ngaˬ suh tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ. Nawˬ teˇ g'aˇ leh G'uiˬsha awˬ kaˬ lo nawˬ hteˇ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hk'aw nawˬ awˬ to htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh peˬ pa ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ baˬ awˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ pehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chehˇ kuiˬ piˇ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw nawˬ ngaˬ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˆ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, hk'a lehˬ zuhꞈ leh g'aˇ jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ te sheˍ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peu ngaˬ hui g'a na g'a henˇ yuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh chehˇ kuiˬ piˇ tuˬ loˍ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te taˉ peuˬ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw g'a toˇ ve, g'a k'ai g'a laˬ ve, Christmas ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ g'a ca maˍ toˇ ve, g'a k'ai g'a laˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ leh, yehˇ tuˬ loˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon a shaꞈ ho ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a te ve htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ chehˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kanˉ te ve htaꞈ pa taw, loˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ kanˉ htaꞈ te chehˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le, G'uiˬsha ve kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ kanˉ teˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ a hk'e le maˇ hpehꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ maˇ cawˬ ve chaw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw, maꞈ htaꞈ pa taw g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ mawˬ leh ngaˬ hui maˇ k'ai gaˬ ve pa taw, ngaˬ hui ga piˇ maˇ g'a kaꞈ ga piˇ g'a ve laꞈ sheh teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha peu laˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw ponˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon g'a k'oˆ ve law k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ to hkui sheh laꞈ sheh naˇ maˇ gaˬ ve pa taw, zuhꞈ kuiˬ hk'aw ceh awˬ yanˇ mawˇ chehˇ g'a zuhꞈ taˍ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le. Naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw lo naˬ ve htaꞈ g'a gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ, mawˇ teˇ hpaˍ, naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te laˇ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ te laˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ a loˍ maˇ cawˇ k'o, ngaˬ hui chi hk'e g'a hkanˍ tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw, ngaˬ hui naˬ chehˇ gawˬ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma yuˬ leh dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ tcuh laˇ-oˬ. Na-e tuˬ ve a naˍ hpehꞈ ve k'o, na-e hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, chi miˬguiˬ k'oˆ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma sha ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ nyi awˬ haˉ poˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, ha k'aˉ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, ngaˬ hui ve yaˇ haiˬ yaˇ haꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ leh, awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve chehˇ ha cawˬ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ puiˉ ve teˇ hpaˍ awˬ bon naꞈ laˇ ve k'a shuˍ, nyi ma co ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ ve dawˇ sha ve cawˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ kanˉ te puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve maˍ ve sheˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ leh, ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Behˍlehˍhehnˍ hk'aw Yeˍsuˆ k'awꞈ peuˬ k'awꞈ peuˬ, meuˇ kuiˬ lo awˬ g'euˆ baˬ chehˇ ve, mvuhˇ naw k'a meuˇ hk'aw bvuhꞈ tawˆ la tawˆ la, Yeˍsuˆ nuˇ lawˬ k'o hk'aw zuhꞈ chehˇ. Mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la peuˬ, Yeˍsuˆ paw la peuˬ ve, ha lehˬ awˬ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la ve teˇ haˉ htaˇ, teˇ haˉ gawˇ daꞈ teˇ haˉ kehˬ daꞈ teˇ haˉ, awˬ g'euˆ baˬ jaˇ gawˇ daꞈ jaˇ ve, daꞈ ve, ngaˬ hui po tuˬ yawˇ paw la ve, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ, mvuhˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. paw la ve teˇ nyi htaꞈ awˬ htaꞈ na sha ve k'a muiˬ hkawˇ g'a kaˇ. K'a muiˬ hkawˇ chi hk'e bvuhꞈ la ve bvuhꞈ ve, chaw yaˇ chaw daꞈ hawˉ daꞈ piˇ sheˍ. Mvuhˇ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la peuˬ, Yeˍsuˆ paw la peuˬ ve, ha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh.